Ah, biar gue enak ngambilnya sama milihnya, mendingan gue masuk aja ke dalam. Gimana ya? Iya. Yang punya kreditan belum bayar sama kita. Iya, dia mah kalau nggak apa-apa juga paling bayarnya sekali. Iya. Gawat. Dia pasti mau nagih kreditan sama gue nih. Tadi kemana ya? Di situ perasaan. Udah hilang. Wah. Suaranya kayak di sini ya? Gimana ya? Apa dia ke got? Dia ngobrol sama tikus. Jangan orang, Bang. Udah, Bang, kita cari, Bang. Aduh, di mana nih? Kayaknya ke sini nih. Di sini, Bang. Hah? Tadi kan di sini ya kita ngelihatnya. Masuk rumah ini nggak mungkin ya? Nggak mungkin. Pasti kalau rumah segede gini kena dia rubuh ya. Bang, apaan dia? Cepet banget hilangan tuh orang. Udah pules duluan, nggak boleh ngeliat bangku selonjoran aja ya, ilah yang namanya orang kampung. Komunitas atasannya tidur, bawahannya ikut. Wah, lumayan nih. Daripada gue capek-capek cari-cari. Wah, pules. Ini mah biar kata kebakaran sama kebanjiran juga kagak bakal bangun. Ah, biar gue enak ngambilnya sama milihnya, mendingan gue masuk aja ke dalam. Dia mah kagak bakal bangun. Les, terus tidur, sayang. Aduh, jam berapa nih? Wah, tidur juga. Jam berapa nih? Ayo, kerja lagi, ya. Keren jatuh dari ring bed. Ring bed apaan? Bangku taman? Bangunannya yang bener-bener dong, Bang. Lah mau gimana lagi? Masa timbang dijorokin kan saya orang. Ya orang, emang orang. Ah, ilah, ilah, Siapa yang bilang buat goyang-goyangin gitu tangan, kaki kaki. Ah, Denes, berangkat. Lah, Waduh. Enak lu tidur duluan. Kucing nih. Ngampar begini, Bang. Orang masuk aja. Aduh. Masukin. Jalan lagi deh. Oh. Bangku nggak dilepit nih. Bangku. Apa? Bangku nggak dilepit. Bangku mau bangku orang. Orang bangku orang. Ini ada. Ayo. Oke. Siap. Nih. Rem-remnya cabut-cabutin ya. Ya. Tangan. Aduh. Rem tangan, rem tangan, rem tangan. Ya. Ah. Di sini. Nenek. Buset, berat badan lu naik. Ini jadi berat, gua Lu bolehnya kalau udah habis makan tuh berat ya nggak apa-apa. Ini habis tidur, Bang. Tapi nggak ada lu juga berat. Beres. Lu beres, Bang. Beres dah pokoknya kalau soal nambal mau nambal tuh serahkan pada saya tepatnya. Pernah punya pengalaman nambal? Pernah dong, Bang. Nambal apa? Nambal gigi. Ini Sama roda, aja. ban. Oh, saya pernah kalau masalah nambal-nambal kayak begitu mah, Bang. Ban apa dulu pernah nambal? Ban kereta, senggiling. Kalian mau tambal ban yang karate tuh. Wah. Nah, ini mah keras. Gimana Yang sih lu? penting, iya. Tapi gerobak kita udah belum? Ini udah kelar, Bang. Abang nggak salah dapet temen sama kita. Mana? Ya, ini dia. Gimana, oke kan? Mana lagi yang bolong-bolong, saya tambah lagi. Tenang aja, Bang. Ini kayaknya nambalnya sama dokter Hadi ini. Itu diperban. Masa diperban lo mau ke puskesmas? Kan ujungnya, Bang, kejaga, Bang. Kejaga. Tuh. Coba kuat nggak? Ya kuat banget. Coba naik dulu, kuat nggak? Aduh. Naik ke atas. Atas. Tuh, lu tidur tuh deh, lo jangan ikut gue lagi. Deh. Jong. Bang! Ini sengklek. Apa lihat? Timpuk. Timpuk nih. Wah, dibawa kucing segala bawa ikan asin sih. Oh. Nggak nyampe. Iya, emang begitu. Sendal mah. Mau kemana-mana juga udah duluan aja dia mah. Gantian, apa ya capek nih. Gantian apaan? Bawa nih. Ini juga berat ini. Oh, berat dari mana? Ini masalah keuangan manajemen. Lah tinggal tulis-tulis doang itu. Tinggal tulis sekolahnya 5 tahun. 5 tahun gimana? Orang lain. Iya, Bang. Ya enggak, ngapain sekolah-sekolah gitu-gituan doang mah. Aduh. Ayo, Bran. Buat kredit. Kredit. Bang, tukang kredit ya? Tukang kredit. Mau kemana? Yang manggil. Ini orangnya. Oh, iya. Aduh, kagak kelihatan. Kirain nomor rumah. Bu. Silakan, Bu. Ini kreditan, macam-macam, Bu. Ibu bisa pilih. Di sini. Mau yang mana? Semua ada. Panci. Ya kan? Tinggal pilih. Sepatu. Bayarnya bisa 3 kali, bisa bulanan. Nanti kita catat di sini, Bu. Silakan, Bu. Pilih-pilih. Ini apa nih, Bang? Ini termos, Bu. Termos. Kalau ibu nyimpen air panas, keluarnya panas. Lah, Ibu nyimpen dingin, keluarnya dingin. Lah, emang gitu kan? Iya. Ya begitu, Bu. Oh, begitu. Ini panci, Bu. Panci. Hadiahnya sepeda. Ibu beli panci ini hadiah sepeda, ibu jual somai. Keliling. Ngeder-ngeder aduh. Cuman laku kagak, sepedanya pingsan. Kok bisa? Ibunya berat 2 ton. Ini.